This girl na bad girl. I no expect this girl to do this. I don't understand. When me and she dey for bed sef, she no even know how to satisfy man. This girl no even know how to satisfy man. Last week, armed robbers come my house. To the extent this armed robbers dem dey knack her sef. This girl still dey insist say make dem knack her well. To the extent say me call the armed robber come. Armed robber gbola comot sef, she dey still dey tell the armed robber say knack me well, knack me well. With gunshot. Yeah, I wish. Hello guys, your boy Mr. Ikutos and I'm here again with another gbese to settle. Guys, omo, the wahala wey we carry come today, e get weight and e dey occupy space. But like I dey always talk, e no get any problem wey dem no dey fit settle. But before we go dive into this matter, I wan thank those of una wey dey watch, wey dey like, wey dey comment, and wey dey share my videos. Omo, you guys are the best. Now, una dey encourage us. Please keep doing what you're doing because una dey help us dey get solutions for these people. Okay, Fredo, abeg, young lady, wetin be your name again? My name, Grace. Okay, your name na Grace. I go like make you tell my fans that issue wey you say dey worry you. Make me and them know how we wan carry help you settle am because na two heads dey say it's better than one. Abeg explain. Okay, thank you. Na about my husband. I no know wetin I do am o. I no know. We no even get any issue sef. He just dey avoid me. Even to pick my call sef na problem. If I greet am, if he come from work sef, because my husband na successful businessman. Which kind work he dey do? He dey do all this, he dey sell all these building materials. Okay. So if he come back from work, if I cook sef, serve food, to even eat my food na problem. If I greet am, he dey answer. I no know, the attitude too much. And now, wetin come even pass that one be say now, he dey even pack my load, keep for outside. I no even know where I wan go, and the thing just dey worry me because I no even fit even imagine anything wey I even do am. I dey try recall, but nothing. So I no know whether I do my husband wey be say he just dey avoid me. Even to pick my calls na problem. I go even cook to eat sef, he no dey even dey eat my food. So he don pack you He don even pack me comot, keep my load for outside. The matter serious. You sure, like you say you don think well. I don think. I no do am anything. No, nothing. You don calm down, reason, ask yourself questions whether e get anything wey you don do in any way wey go don offend am to the point of sending you out. Even if we get quarrel, misunderstanding, we dey settle. But I don't know. This one, I no understand. The kind attitude they give me, I no understand. I no know. I no know wetin dey happen to husbands and wives these days. Una go just dey before you know, misunderstanding. Fear don pursue wife. This one even pass that one sef, because this one pass that one. But you no tell me anything. Say, okay, see wetin do me, wey make me dey vex for you. You no tell me anything. Okay, you don try to relate the matter to him family people, make una see if una go fit settle. No, he dey like when you dey carry matter go family o, because nothing dem go tell am, he go hear. Him own na him own. So, na make I say, make I carry am come give you. Madam. Yes. Madam, you dey tell me now say you no do your husband anything. I no do am anything. You cheat on am? No na, I mean, cheat on him. No, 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 no. I no even think go that side sef. So wetin come be the problem? I no know. Na make me dey carry this matter come your domot. You no dey service am well for when it comes to the wiping aspect. Normal na, normal thing, we dey do normal thing na. Him dey good, me too I dey good, but I no know another part. That other one, I no understand why the thing, the sudden change, I no know. Abi una never get children or wetin? We get children now, we get two children. So wetin come be the issue? I no know, I no know. Madam, you sure say you dey tell me the truth? Nothing now, nothing, nothing, nothing. If e dey for tell you now, so for help me beg am, but nothing dey. Nothing dey. Okay, guys, this is the issue at hand, and I never really know why he go pursue her comot from house, but there must be something involved. So anyways, you go give me a number, make I call am come. Wait, are you saying they sell building materials? Building materials. And you no wan even use eye see you. You no wan carry eye see me at all. I just hope say you dey tell me truth o. I dey repeat am now. I no go fit lie for you na, and na true matter. No, no, no. Okay, no wahala. You go give me a number and I go call am come. Look for a way to bring am come here so that we go know how we wan carry ask am the question so that he go tell us wetin dey in mind. Yes. Okay, no problem, guys. Keep watching this video. You have seen what is happening. Let's just see how this is going to play out. Let's go. Okay, I don call am actually, and he dey come. Okay. So yes, I no go like make him see you since I no go want am to vex. I already see me, no way be that o, no way at all. So I already tell am say I get business building deal, so I go like make you hide before he come. So if you just go there with my camera. Camera, you too, you have to hide, so I don't want him to notice. So let's go. Okay, guys, please keep watching this video. Let's see how it's gonna be. Let's go. Ah, good day, sir. How are you? I'm fine, sir. Hey, boy. Yeah, I was the one that called concerning the business, building material stuff, sir. That's what you do. Okay, okay, okay. Yeah, I was referred. They referred you to me. That's my business. Yeah, okay, okay. Please, okay. So you say you sell building stuff, abi? Yes. I can get some zincs and some cement. I have zinc, I have cement, I have pipe. Okay. Okay, no problem. Electrical instruments. Okay. Yes. Okay. And I came with my boss that actually wants to get the stuffs. Okay. So, yeah, I would like you to give me a few minutes. Let me just call the person so that all of us can just settle businesses. Okay, okay, no problem, no problem, no problem. So just wait. Yes. Sir, yes. I'm coming. I'm in business trip. Please, please. Is this your boss that you are calling? Please now, I beg, I beg. No vex. I But you beg know now. this What I do you now, my husband? Eh? What I do you now? Just avoid Is this the guy that you wanted to call? Say I call you, you just say na guy, but na the person. Don't see her finish. I'm not doing anything. Wetin dey happen with the, shey na your wife be this? She's my wife. Oh. So wetin happen? Why you pursue her comot for house? Ask her what happened. Ask her what happened, please. She say nothing happen. Please, this girl that you are calling me, I would have not come. Oh. Why you no come? Please, just now, I don't understand. You are running my call now. I was making call now. And no vex. But there's a serious issue here. She say you pursue her from house. Just pursue me. Pack my load. Wetin happen? Come close. Am I a fool? I just pursue my wife without no reason. Oya, wetin happen? Ask her, she will tell you. Oya, you tell me now. Wetin be the reason now? Which one? Una dey come confuse me for here. If there is no reason, why do you call him? Why you call her if no reason? Beg you, make he come beg you because you don pack my house. I don't know what I do you. Where you want her make she go? Help me ask you why you pack my door keep for outside? Because me, I no get any issue. You don call me come. I be businessman. I know, no vex. I call you come. No vex. Wetin this woman do you? You tell me the real issue. Because if I had told you that it was your wife, you no go call me. If I tell you, you no go believe. Ask her. She go tell you wetin she do. Grace, abeg. Wetin you do your husband? Oya, shebi I ask you make you think. Now, no be me I You have to be careful. You have to be careful. I no do anything. What I do you? Shebi I say make you think, make you think well. Wetin you do I no do am anything. Nothing I do. So wetin she do you now? Okay, I do your friend. Nothing I do. You explain. I no She cheat on you. I no understand. Wetin happen? Ask her wetin happen for our house. Wey me I tell her say make she come. Wey I carry her load come for house. Wait, oya, wetin happen? The next day, wetin happen? Wetin happen for the house? She go tell you more better. Wetin happen? Wetin happen for our house? Normal, our house is sweet because of the way my husband dey, he get money, like he dey work, him business dey go well. So I no know because e get one day we dey house for night, we get You want to fool me? We hear sound for our door. We go outside to go check, na armed robber. So in the process, dem rob our house, dem take things. So because armed robber rob una house, take things, na why you pursue? Na she carry the armed robbers come. I no know, say when na me arrange them, I no know. This girl na bad girl. I no expect this girl to do this. I don't understand. Na you arrange with the armed robbers come rob I don't even know themselves. People I don't even know. So why you come blame her? They cry. I take If you talk like that now, I go just open everything. Because you are a suspect. Wetin happen? See, guy. This my wife. I don marry her for almost 3 years plus. When me and she dey for bed sef, she no even know how to satisfy man. This girl no even know how to satisfy man. I don't understand. Last week, armed robbers come my house. Na me be man, abi na you be the man you go satisfy? Na you go satisfy me. Yes. Last week, armed robbers come my house. All what I just see na with gun. I be dey expect say dem wan collect my money. Gun. Fine, dem don collect all my money wey dey for my account. Okay. For my Same thing o, same thing I tell you. For my wardrobe sef. After everything, just see my wife. She been dey inside bedroom. She been dey inside toilet. She just come outside. Dem see her. Dem see her. As dem see her now, that's it. Just climb up, push her fall for the bed. Hey, push her fall for the bed now. Just begin dey wire her. So I say na my wife na, no fit. That one my fault, bro. Shut up your mouth, my friend. As dem dey wire her now, the way this girl never carry sleep with me, na so this girl carry sleep with the armed robbers. Even say she be in love with the armed robbers pass me. Ah, to the extent be say she dey even insist say make the armed robbers still knack her again. Ah, so na this kind matter. No, no, no be call them, me call them. No, this girl, she's a suspect o. I no know whether na she call the armed robbers dey come my house, I no even know. So the extent with this armed robbers, dem dey knack her sef. This girl still dey insist say make dem knack her well. Armed robbers say knack her well. To the extent me with my husband don marry her almost 3 years plus sef, never knack her. To the extent say call the armed robber come. Armed robber gbola comot sef, she dey still dey tell the armed robber say knack me well, knack me well. With gunshot on my head. Wish. With gun on my head, I go. Gbola comot, she put am back. You won't succeed me. Hey. Your name, your great name, your great name won't succeed me. Jesus. Gun on my head. Thunder fire you. Open, I open leg. So go marry am. So, ah. Open the open leg. So wetin you want? You want make I kill me? See, if I sound you now. No, no, you wan beat am. You wan beat am. But you know say na gunpoint. You be expect her to do na. Wetin I Me wey be husband, dem never kill. Okay, I no love my. Me wey be the husband, dem never kill. Okay. Na she dey go dey insist make the armed robbers dem knack her well. Like say me, I dey knack her. So your husband no dey knack you well? Ask her. Na him know na, na him know na. For me to enjoy, be say he dey knack me well. Ah, ah. So you enjoy am? You enjoy am? Na mistake, but I go do na. Hey. I go do. Your grace, your grace don end for where I dey. Wait, so you enjoy the armed robbers knacking? Your grace, wey you dey call yourself, don end for where I dey. God, I no really know wetin I wan do for this una matter like this. Even na this, see, Susan no respect this man. So now let make you go pack my load. Yes, yes. Go and marry those armed robber that you show love for. How many love did you show to me since I marry to this house? See, I just tell this sister, I don't know wetin una. You no suppose blame her na, na armed robber dem put gun for her head. Wetin you wan make she do na? Na me be the husband. Wey the armed robber. If they wan kill me, na me dem go. Na me get the money. Like, make I close them, make dem kill me because of you. But you, why? Ah, I no even know wetin I wan talk for this matter. Don't let people insult you for this place o. Yes. It's just na me. You love the armed robber than me, me your husband. Just one day. If you like 10 days, if you like half day, if you like half day, pack your load to your, pack your load to those your, abeg, pack your load to those your husband. This one no be matters wey you go, you no need, you no suppose pursue her na, na gun point. If dem point gun for your head now, say make, okay, say na you dem point gun for your head, say make you do that kind thing to another woman, you no go do. You no go do. Madam, calm down, I no dey support you. Shut up your mouth, my friend. I no dey support you. You dey come complain say you dey bola comot, you chook am back. Which kind rubbish dem dey rape you? So the bola comot, armed robber wan comot. This girl, this my wife, dey insist dey make the armed robber dey continue dey do you. Madam, I no dey support you. I no dey support anybody for here. How many times you don tell me say make I continue? Oh, she no dey tell you to continue yourself. How many times since I marry, almost 3 years plus. Make dem go rape me die. Hey. Na him dey go. But you dey come talk say you dey enjoy am. You come open your mouth talk na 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 say you enjoy. Armed robbers. Eh, for you to talk say I dey scream, do I dey scream? No be when you dey take am. Before. Then na him know na. See, abeg, abeg. See, please, you no go fit settle this matter for me and this my wife. You don put words for my mouth. Me and this my wife matter, you no go fit settle this my wife. Na my wife. So the best thing na make she pack her load dem go her father house because I no go fit marry man wey no love me. Armed robber now she go come love than me. Dey show love to armed robber than me. I no know wetin I. Just one day. So you sabi say just one day. If you like half day. Just one night. If you like 1 second. Your grace, your grace no succeed. Abeg. You no go fit love me. Na armed robber na you dey love. Dey show armed robber love. Okay, we go settle this matter outside. Very good of you. Guys, please, I no really know what to do. Please, I will need your help. Anybody, help anybody now. Please drop anything you think. Drop it on the comment section. How are we going to settle this issue right now? Because the matter serious. I respect you. If not, eh, I just see this girl. You no even pity me. My brain, my brain don spark. My brain don spark. Calm down, madam. Calm down. Calm down. The matter dey clear. Abeg, calm down. We go settle. We go know how we wan carry arrange this issue. After now, we go go. Those local armed robbers. Please, drop it on the comment section. Cut, cut, cut. Let's go.